U me populu campa vicinu à u mari. Hè quì chì no truvemu a parti maiò di u nosciu cibu. Manghjemu dinò prulagu in quantità. Cambiemu locu di manera rigulari, si dipende u clima, a staghjoni, l'animali chì no incappiemu, pischemu è i culeri da fà. Pà certi travagli ci hè bisognu d'attrazzi ch'aghju da piddà pà raschià i peddi o taglià a manghjosca. Ne facciu piddendu petri fiuminalinchi, chì smezzu è chì sciappu dinò per fà i pizzetti tadduti. U meddu chì possu fà li, tamanti scatoli. Mi servu a petra di u lucali, petra albana, riulita, graniti fini o ancu puru serpentinita. T'avemi, ma hè scarsa, a petra battifocu chì ci hè ghjunta di i stranieri. Cù sta petra si facini attrazzi minuruti è monda taddenti. Arimani, hà mi suttarratu una donna di i nosci. Avia sempre avutu difficultà pà marchjà è st'ultimi tempa li fridiani i denti. L'avemi missa in una sapara, à corpu in sù, bracci tesi è pedi ghjunti, u capu fidiulendu à manu dritta. L'avemi cuparta d'una pulvara russa è po dopu missa in tarra.